Hi guys, welcome back to my channel. Aji bi apni khan la samne te khushi pra ahi ase. Bhai, tui tu ke loi kena, tui tu pra last tak skip na kuri kena sai dibi, like, share, subscribe kuri dibi, na phawri kena na. Etu request kuri ase. Aro tai aji tai laga khushi pa la Bible chapter ekta puri kena apni khan ke dikhabo koi ase. Aro tai ki bhabi ase, ini apni khan ke olop share kuribole mon jai ase koa pra, moi jun video etu loi kena ahise, huni kena apni khan sob bless pabi de koina apni khan ke koi di ase. Etia tai ke di dibo. Iti lagai dibo de moi de. Cho. To moi aji Bible puribole la to Isaiah chapter 42 verse 16 ase. To, "I will lead the blind people by ways they have not known. Along unfamiliar paths I will guide them. I will turn the darkness into light before them and make the rough places smooth. These are the things I will do. I will never and forsake them." Itla chapter pra koa nishina. Apni khan sob bless paise koina hope kuri ase aru apni khan ke ekta duita kotha kobole mon ja tu. Ini moi khan nishina bi kunba tu ase alag alag dunia te. Etu karne moi khan nishina bi kot kot te manu logote bohi na nohoile bi hostel khan nohoile bi society te ulai na iman mon dangor kurina thaki ase koina. Aro etu nishina apni khan bi nijor ghor te bandi kena thakishe koile toh ena nohoi na manu logote milibole try kuribi aro kote kote thaki ase aro kote kote thakile bi try kurile paribo. Etu karne apni khan ke bi etu encourage kuri di ase. Thank you.